Damini debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot jamita las niroha dihita di bagasan opas partikian minggu sadarion tarenet mai sian Lukas biddu 10 mamukka mai sian ayat sada rodi ayat 5 songonon ma padok nadisi takas mahi tatu mangi hossa adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringot tuak kahalak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu napi nelehon nasida jadi ninna Yesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok madihamu dang anggo somuba rohamuna laos songoni dohamu magomuse manang nadiripo hamu anggo nasab puluwalu halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung anggo somuba rohamuna laos songonido hamu mago muse ima sahatna horas madihamu amanginang perludo talatih pikirat taon jala talatih nang rohatta asa totong tiur dinalaho mangalehon tanggapan taringot tuak kana masai dumenggat di hilala rohaku adorang sota pasahat tanggapatta jolo tapaupuk hadirion ni namasai tu dirita. Jadi ketika kita melihat sesuatu, pakailah yang kamu lihat itu sebagai alat untuk berkaca kepada dirimu. Asamarhite yamang dohotamuinang unang gabe macalai dirita dopak na asing gabe macalai tu dirita. Molosongoni di lalarohak wamang dohotamuinang kita menyikapi manang madalani ngulwon sehat lo kita gabe terlatih kita dinalaho berpikir secara positif ai rumang ni hadirion ni jolmaon molonunga sai negatif na adong di pikiranna totu gabe negatif do sude nani idana totu gabe negatif do sude nabi negena ahli nama dokter ingotusi halak nasai marpikir negatif akan memproduksi apa yang ada di sekelilingnya menjadi negatif terhadap dirinya. Porsea manang naso porsea hamu amang dohotamuinang ido kenyataan jala ido hukum na berlaku di portibio nak peso taidai jehalak na saya berpikir negatif marhite nasala menerjemahkan nani idana nasala menerjemahkan nabi negena maka yang dia dapatkan dalam proses keberlangsungan hidup adalah negatif. Alai molo positif do hita berpikir hobartu nataida
hobar tunatabegi, maka yang diproduksi juga dari sekeliling kita akan bersifat positif. Amang dohot tamu inang mulubui daulah nasi songoni, maka hidup ini akan semakin indah. Dan hidup ini akan semakin rileks, santai. Jala danggabe si panguhumi hita tudongata jolma. Ala memang amang dohot tamu inang takas do diorai debata asaunang manguhumi hita dopak dongata jolma. Allah tidak menyetujui kalau kita menjadi hakim kepada saudara kita yang lain. Dangadong hakim di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta sogadda ma hakim nasasadai isemai Tuhan Yesus Kristus. Jadi Tuhan tidak pernah memberikan hak kepada dirimu untuk menghakimi, menghumi dongammu naasi. Di bandai do kamang dohot tamu inang di sada Korintus 4 ayat 5 di bahini unak kamu manguhumi. Dina sotikina tagan sorotu hani pati uron nado nabuni dina holom jala papataron nado tahitahi ni roha disima dapotan puji-pujian ganuk siat debata. Namar lapatan amang dohot tamu inang sudi rumang di pangalahon ni jolma yang punya urusan tentang itu bukanlah diri kita, tetapi hanya Dia, yaitu adalah Kristus Yesus. Bodoh musetazahai di Lukas 6 ayat 37 unang mahamu manguhumuhumi. Gabedang uhuman nahamu. Unak kamu manorui. Gabedang toruan nahamu. Palua hamuma. Gabe paluaon nama hamu. Natumakkas bodoh itazaha di Matius 7 ayat sadaro ditolu. Unak kamu manguhumuhumi. Asaunang kona uhupamu. Ai panguhumam munaido si uhuponon na tuhamu. Parsuhatam munaido si suhatonon na tuhamu. Ahama pola bereng-bereng ommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia na satiang na di matami dang diat toiho. Ini perlu Bapak Ibu saudara-saudara menjadi peringatan bagi kita semua. Dan urusanmu lao mamuteni pangalahon ni jolma. Songoninang mamikiri dohot manipuli ahama uhum. Si pasahaton ni debata dopak dirina. Na dumengga namang dohot tamuinang mari kita mengurus diri kita masing-masing. Asaunang mago kita. Memang molotazaha di bibeltai diuhum debatado akan asai mangalaosi yang tidak seturut dengan perintahnya dohot podana alai si dohonok kutu hita mang dohot tamuinang dan berhak kita mangalehon panipuli. Kesimpulan waka dongat tanah jukati di parulaonna aha mauhum si patopaon ni debata tudirina. Kita tidak punya hak. Jadi mari Bapak Ibu saudara-saudara lebih giat mengoreksi diri sendiri. Jangan terlalu mengoreksi diri orang lain. Kadang hujaha pernyataan di partikian na perpudion operludo tarenukon. Di doi mana di pernyataan ini mulodang boinin na sibolis mabaiko dohotau gabe sahalak parjahat na parpudi na boy ulahonon na dopak dirim ima mabaiko songon halak na tumikos. Jadi ketika iblis tidak berhasil membuat engkau menjadi orang jahat, maka dia akan berusaha membuat dirimu merasa menjadi orang yang paling benar. Somalna songgop tuaka aktivis huria
akan makilala ubadiaan tumikosan siadongan. Omma dipartikian na parpudion ninna penyakit hati yang perlu diwaspadai dan sangat berbahaya. Ketika iblis itu tidak berhasil membuat kita menjadi penjahat, tapi dia melakukan pekerjaan yang terakhir terhadap diri kita adalah menjadikan kita menjadi pribadi yang sok benar, sok tahu, manang merasa berlagak lebih rohani atau lebih kudus dari orang lain. Molonunga masa nasi songono namang doho tamuinang, maka dia akan menjadi pribadi yang suka menghakimi saudaranya yang lain. Di hamua manami dohot inanami nahina holongan godang dohalak di partikian na parpudion saihira namadok dirina dumenggan siadonganna imamarhite na maniganigahon hakurangan ni donganna. Bakadakola ni amang dohot tamuinang godang do halak patubu-tubu hakurangan ni donganna asa saihira na tarida tumadian manang tumipo dumenggan ibana sian donganna na asik. Natuari terberengau adong sadapoto na menggelitik adong masada tangga alai ahado tahe unggas manang pidong na sajot-jot taida dia karawarawa nagajangi satabi mucungna naik may mana tu tanggaon gabe sukot ma babanaon dia bati tanggaon gabedang boy be mana mangalakka tu gijang ahado nalao si putihot tasiani. Hati-hati Bapak Ibu saudara-saudara, ketika kita tidak sadar di saat hidup kita hendak melangkah lebih tinggi ke atas, tetapi itu terhambat oleh ketidakmampuan kita marhua satabi mangarajai pamangatta. Jika bedang boy pidongon ala ni gajang ni bucungna mangalakaho pakna tu lanjutan ni tangga sidalanan da tu gijang alanung nga sukot aha sukot dibaen dihana babana. Kesuksesan sudah diambang mata, tetapi dia gagal meraih tangga berikut menuju tempat yang lebih tinggi karena maaf mulutnya satabi ala ni gajang ni dilana dang boibe mangalak kay mana tu gijang alanunga sukot. Dia manami doho inanami nahina holongan pekerjaan yang paling mudah di dunia ini adalah menghakimi orang lain. Tetapi pekerjaan yang paling sulit dilakukan adalah mengintrospeksi diri. Sialani adorang so taputeni dongata. Rikodo jolo taputte dirita. Halak naung mamutet dirina jala sadia putenna molo denggaddo putennai dang diulai songon halak nadenggan hobartu putenna gabe mamuteni halak amang doho tamuina. Jadi mari kita jauhkan dari hidup kita sifat yang selalu menghakimi orang lain. Namangihu tamang doho tamuinang ahadu gunana molo dilehot debata tuhita mata molo dilehot debata tuhita telinga. Namar lapata do amang doho tamuinang dang boi holan si malolok taon tapakke somarhite nama makke telinga. Jalang bu yamang dohot tamuinang holan si malolongot tapakke dohot si pareotta manang pinggolta so tapakke amang dohot tamuinang rohatta hati kita
untuk mencerna apa yang boleh kita lihat dan apa yang boleh kita dengarkan. Jadi suatu ngamang dohot tamu inang pitor tamai kesimpulan taringot tudongatta ise dongattai holan marhite nataida holan marhite natatangihon alai tapakke mamang dohot tamu inang rohatta parbagasan asa unang marhite yamang dohot tamu inang gabe mago sia dirita sifat untuk mengintrospeksi diri. Jadi orang jahat itu yang dipikirkannya adalah selalu kejahatan. Tapi orang jahat itu tidak pernah membangun kepada dirinya melihat orang lain sebagai orang jahat. Alaina paling ironis samang dohot tamuinang godang dohalak na merasa dirinya dakya mangulahon na jahat. Tapi dia membangun pikiran di dalam dirinya melihat orang lain adalah orang jahat. Atau ngamang dohot tamu inang isiro satikos na jahat. Parjahatido na jahat manang halak na makilala mangulahon na denggan burju alay pikiran na setotong mian di bagasan hajahato. Sialani amang dohot tamu inang turpuk jamita di bagasan partikianon. Boy mengajari kita di si asa takas kita berpikir secara positif untuk menjalani hari-hari kita dan dewasa dan cerdas melihat segala sesuatu yang terjadi di sekeliling kita dan memberikan positif tentang itu agar itu adalah merupakan sesuatu yang bisa memproduksi hal yang positif terhadap diri kita sendiri. Ahado haro amang dohot tamu inang namasa di bagasat trupukon. Taboto do amang dohot tamu inang si Pilatus hima sahalak panggonggomi natung matcay jukat si tutu. Aladang lomorohani imana mangida halak Galilea jala informasi na bubuat taringot tuturpukon na ditakup imana do beberapa halak Galilea na masuk tu kelompok ni tentara nama dok kelompok jelot. Ia kelompok jeloton ima sada kelompok namar sakap merongrong kewibawaan ni si Pilatus. Alani kekejaman dohot tindakan yang bersifat brutal yang dilakukan oleh Pilatus. Alani jut ni rohani imana di mana ma sebuah gebrakan untuk membuat tekanan secara psikologis tuhala Galilea. Itakuk mamang dohot tamunang kelompok jeloton iseak ma. Dung diseat dicapur mamudarna tu kurban. Manang pelean si pasangaton ni si Pilatus tuise tu debatana tinadana. Dungi gabe makorhon biar mai tu sude halak Galilea. Na bariku tamang dohot tamu inang hinorhon ni natopas palas-palas di Siloam. Jala palas-palas on amang dohot tamu inang mengambil korban sebanyak 18 orang. Tapi adong mana manukuton persoalan tu Yesus. Nanaing dohonon ni na manukutonon tu Yesus. Ale Yesus. Songonodo di bay si Pilatus tu halak Galilea. Dungi adong disan palas-palas dabu palas-palas ni gereja. Gabe mate hinorhon ni palas-palas nadabui 10 halak. Nomor dosa doi dia dopan di debata amang dohot tamu inang memang sipata namak kata hatayon boido ikon manat kita ala memang sadar manang naso sadar godang dohalak na punya keahlian untuk menghakimi saudaranya yang lain
dengan elegan atau dengan cara tertentu. Umpama majolo amang dohot tamu inang sada contoh, boy do makritik, tudongan, boy. Hale boy do jolma makritik, gabe menghakimi. Mengkritik itu sah-sah saja. Tapi jangan saudara mengkritik, saudara menjadi menggurui. Tapi jangan saudara mengkritik menjadi menghakimi. Tetapi jangan saudara mengkritik menjadi menghambat. Jadi tului diingat. Boido mengkritik. Tapi jangan menggurui, jangan menghambat, dan jangan menghakimi. Boido halakamang doho tamuinang padohanna sahira nama muji. Hape satikosna molo risik di padohan na pinasahat ni napasahat toni. Pamujioni satikosna na madabuhon na bersangkutan. Jadi cara nasi songoni do amang doho tamuinang na pinakkeni na makatai doho Jesuson. Uben na gabe masa pe nasi songoni itu halak Galilea na godang dodosan. Uben na gabe masa pe nasi songoni itu halak Jerusalem na godang dodosan. Hape amang doho tamuinang molo tapar siajari turpuk jami taon adong do dua tipikal na sangat berbeda di turpukon. Na parjolo sebenarnya amang doho tamuinang halak Galilea itu adalah orang Yahudi atau boleh saya katakan orang Israel. Dan mereka ini adalah berasal daripada keturunan Israel Utara. Jadi halak Galilea on na mangaratto do najolo halakon mamulik tu sada inganan na asing. Dung mangarato halak Galileaon gabe gudang ma nasida berbaur tuakka suku dohot bangso na asing. Hinorhon ni godang ni nasida berbaur tuakka suku na asing gabe adong ma kesimpulan ni akka suku na asing. Ay 12 suku halak Israel. Salah satu dari kesukuan itu adalah termasuk adalah orang Galilea. Allah hinorhon ni hinagodang ni nasida marsaor tu akasuku na asing dianggap maamang dohot tamuinang bahwa orang Galilea ini adalah suku yang sudah terkontaminasi. Sinkritisme, manang bercampur baur, dang polinbe, manang dang badiabe, iban namang dohot tamuinang dang lomoro hani halak Yahudi mangida ise, mangida halak Galilea. Jala orang Galilea itu diidentikan kepada orang yang sedikit tidak memiliki moral yang baik. Iban nadok kesimpulan ni na manukutonon adong halak Galilea ditakup si Pilatus diseat mudarna ditapur dohot pelean na pinasahat ni si Pilatus boado Yesus naing madok do sebenarnya na manukutonon ala ni dosa na doi ala ni pambahenan na doi. Dunia mang dohot tamuinang tradisi di kejahudian mabaik kesimpulan. Akan masa di tonga-tonga ni perdalanan ni nguruni jolma sarobang doi itu pangalahona. Iban danok suku-suku namang taringot tu nama pitungi. Yesus danak nama pitungon boasa mapitungi mana tubuh. Di dialogi amang dohot tamuinang namar dosa doa mong na doh inong na aha malus ni Yesus. Seorang danak nama pitungi sian siubeon ni inongna asalam tarida do harajaon ni debata. Jadi molo masa sahid kusta di halak Yahudi itu karena dosanya. Itu dianggap merupakan penyakit bala dan itu adalah bersumber dari apa? Kesalahan, ketidaksetiaan, ketidakpatuhan kepada Tuhan. Omma pola pikir namasa di halak Yahudi. Jala kemungkinan dengan ni Yesus nama naringoti taringot tu halak Galileaon. Dia adalah memakai pemahaman menyangkut soal keselamatan, menyangkut soal kebenaran di kejahudian ini sendiri, sehingga dia mempertanyakan itu dengan cara seperti itu kepada Yesus.
tu halak Galilea majui. Ima halak Galilea na identik tu kahalak naso boy haposan menurut nasida. Hape amang doho tamu inang adong do musena masa di bagas satrupugon marhite na tinggang palas-palas di Siloam. Ima pangisi ni huta Jerusalem. Ia pangisi ni huta Jerusalem. Ini adalah orang-orang yang identik dengan orang apa? Yang kudus. Jadi halak Galilea nak kining identik tu kahalak naramun, alai halak Jerusalem identik tu halak Nabadia. Sebenarnya mang doho tamu inang sia suku-sukun na pinasaha ni nama nukutoni nga adong alus secara tidak langsung tu dirina. Orang Galilea itu identik kepada orang-orang yang tidak baik. Orang Yerusalem itu adalah orang-orang yang identik kepada yang baik. Di son diseat dolmana di capru mudarna, di son matopas palas-palas mate 10 halak. Alani amang doho tamu inang dang pangalaho ukuran ni debata mangaramo di hita. Jadi sotung tadi dirita mamarrohai pangalaho ni dongat. Ahdo tehete mani minggut tadi baga seperti kianon. Muba mah rohamuna asa unang mago hamu. Berubahlah oleh pembaharuan budin. Ya manami doho inanami na hinakolongan molota pauk buktur pu jamitau tu epistel. Satikos namang doho tamuinang narumikot di debata marhite haroroni Kristus tutonga-tonga ni pertibion dang mamarrohai pangalahotta. Garis bawahi hamunai. Sebenarnya kedatangan Kristus menjadi keselamatan di tengah-tengah dunia ini bukanlah untuk memerhatikan secara detail apa yang menjadi perilaku akan kehidupan keseharian kita. Tapi kedatangan Kristus ke tengah-tengah dunia ini untuk mengubah pola pikir kita menjadi pola pikir keselamatan. Karena sekalipun saudara diselamatkan, belum tentu saudara bisa menjadi benar dari segi perilaku. Di dia doa mang doa tamu inang ditakup si Paulus. Ditakup si Paulus hati-hati di Damsik. Ketika dia berencana membunuh orang Kristen sebanyak mungkin. Lalu Tuhan menangkap dirinya dan membutakannya. Disitulah dia menjadi pribadi yang bertobat. Apa yang mau saya katakan di situ? Dang jumolo pangalahotta diradoti debata halero hatta. Dang jumolo sikap doho tindakatta. Tadi di pamanat debata alai hauduhotta. Haradeotta dohot pangalehonon ni rohatta dia dopan di debata. Iban namang didok di tema ni minggutai muba mahamu. Bau bahamu marohamuna rohatai do na parjolo muba. Dungi pangalahotta. Alas ya roha do haroroan ni pangalahot. Alas ya roha do haroroan niaha tindakan. Alas ya roha do haroroniaha haroroni sikap doho perbuatan. Jalani amang doho tamu inang saulak nai doho nok kutuhita. Dang tadi tuhatai molotadok kita porsea tu ibana. Jalaro ibana dinalao paluahok kita. Dinalaho pamanat manaton pangalahotta. Alai tadi ibana songon debatana gabe zolma dinalaho mengubah cara berpikir, cara bertindak, cara berbuat, cara bersikap, cara berbicara, cara menerjemahkan apa yang boleh kita lihat di tengah-tengah dunia ini. Ida mamang doho toinang aha nanidok ni parjahat na disagula siamun ni Jesusi. Rona disagula habirang nai madok. Ay molo na toho doho anak di debata. Padua madirin siani. Kemudian penjahat yang di sebelah kanan mengatakan, engkau tidak berhak mengatakan seperti itu. Dia bukanlah pribadi yang melakukan kejahatan, tapi yang melakukan kejahatan adalah siapa? Kita. Sebenarnya dia tidak layak menerima hukuman itu. Tapi yang layak menerima hukuman itu adalah siapa? Kita berdua. Itu pengakuan. Lalu apakah Yesus melihat perilaku daripada
penjahat itu? Bukan. Setelah pernyataan itu dikatakan oleh penjahat itu, lalu Yesus mengatakan, kepercayaanmu sungguh sangat luar biasa. Mulai dari hari ini sampai selama-lamanya, engkau akan bersama-sama dengan aku di mana? Di paradiso. Inorhon di balgani hapor siomi, mamukkas ya sonari, rak mahodoho tahu di dia, rak mahodoho tahu di paradiso. Siamang doho tamu inang, halak naung pinadua di bagasan Kristus Yesus, marilah berpikir merdeka. Unak sopit, alai pikiran na palua homma, unang murah-murah manghumi, alai tapatau madirita, dinalaw makorhon pertumbuhan, tudongata. Tahasiholi mamang dohot tamu inang kamu baon. Aidang adok kita mang dohot tamu inang natikos jadopan di debata. Kalau kita baca kitab Roma itu, pada dasarnya semua orang telah kehilangan kemuliaan Tuhan. Dan adok kita nalayak, dan adok kita napatut jadopan di debata. Alaya ni asi dohot holong ni rohani debata. Gabe di palua kita saluhut. Atau ngamang dohot tamu inang paubahamu marohamuna asau nang mago hamu. Taleon marohatta tu mesiasih, taleon marohatta tu haluauni, asamarhite ibana di pauba rohatta, jala udut tu rohana muba di bagasak kita, gabe muba maamang dohot tamu inang pangalahota. Anggiat mai boy tadalani di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta, gabe mabuan haluaon nasi kopita, maradopon akadongat tajolma, nang maradopon dongatta akan najukati asa marhite hita gabe muba jala parsidohot nasida dihamubaon na pinasahat ni debata tutonga-tonga ni portibion. Amen.